Tsa tes twv lub ntuj. Kuv tij kuv tseem tsis ntev thiab. Tsa tes twv lub ntuj. Kuv tseem niam ntawm neb, koj muab kuv tau ntawd. Wb sib tub niam txiv tub. Koj tub koj tus, koj tub kuv tus, kuv txhob hais li puas? Kuv txhob hais li puas? Koj tsis tub kuv tus. Koj tsis tub kuv tus. Muab tub pom. Kuv niam koj tub ntawd. Kuv niam koj tub ntawd. Kuv niam wb tsav wb koj tuaj tseem kiag los koj hais li. Koj niam, koj niam, koj niam, koj niam, koj niam, koj niam, koj niam. Koj niam txawm sib cav tas koj tuaj tseem koj tej niam li. Koj tej ua niam. Koj niam. Koj tub koj niam, koj niam. Niam na. Koj niam. Muab ntxawg saib, muab ntxawg saib. Thaum ntau, thaum sub, thaum sub ntau. Kuv tau nej no mas txhaum yog. Kuv tau nej mas txhaum, nej tau kuv mas tsis txhaum yog. Yog lub ntuj, nej tau kuv tsis txhaum yog. Yog kawg nej tes os. Nej tau kuv mas yog kuv tsis txhaum yog. Yog kawg, tej tej ntsis kuv ev nej dhau puag thaum nej mas muab kuv ntaus. Koj ntawm nej no peb caug los? 20 zog na, kuv na, kuv zam ntau zog kawg na. Ha? Tus no. Ib nyuag txoj kev no. Kuv pluag tab mas kuv tuaj siav kuv loj yam koj thiab.